State Highway 610 West. Peb tawm hauv Blaine mus rau puag pem Rogers na, ntshe yog li ntawd. Mus no mus ntshe yog li. Peb tuaj no taj laj uas Thursday nyob rau North Carolina. Cas twb mus tsev los? Tuaj California tuaj lawm. Yog, California tuaj. Ib thawv pes tsawg? Yuav ib thawv no thiab tso mas. Tsaus noj. Tom no ne. Tab tom los ncig txog ntawm no, ntawm no me xwb. Super early. Super late. Txiv maj txiv ntoo muaj nyob no ne. Cov ntawm ko koj yuav li cas khaws li ntawd. Yog. Taj laj Wednesday, taj laj Thursday no neeg coob. Txiv maj txiv ntoo muaj nyob no ne. Cov ntawm ko koj yuav li cas khaws li ntawd. Yog. 12 dos lub kim ib yam nkaus nram peb thiab ntag. Taj laj Wednesday, taj laj Thursday no neeg coob kawg na. Ib as thiv ib zaug xwb. Neeg coob kawg, ib as thiv ib zaug xwb. Neeg coob kawg. Me nkaus xwb, peb dhau cov Hmoob nyob. Peb tuaj txog li me ntsis ces Hmoob twb tu nrag tag. Hmoob mas Hmoob tuaj ntxov ntxov xwb ua li ne. Hmoob cov uas mov raj os, cov no na. Yuav phom. Mov raj, mov raj. Yuav phom li cas? Peb tuaj Fresno tuaj. Nej tseem noj peb caug. Nej yuav dab tsi? Yuav ob lub ncuav phom. Yuav ob lub ncuav phom. Yuav ncuav phom tsis yuav dej ntshe. Tsis muaj dej ne. Tsis pom dej. Me thiaj muaj dej tod. Nyab Kub yog dab laug nkawd tus nyab, ces tus sab tom no yog ib tug niam tais, tais Hmoob, tais Ntxawm, tais Ntxawm, ces yog niam tais Seej na. Tus no los niam tais Ntxawm thiab. Peb tuaj tau muaj plaub tsib hnub no mas complain tau plaub tsib hnub no. Ob tug no mas yog ob tug muaj xuav npaum li kawm tshaj no. Muaj teeb meem tshaj. Did you want to try some raw? No, good. Nyab Kub na, noj mov Nyab Kub. Pob ntawd thiab. Nyab tsis laib mov los? Noj mas hais nyab, tso ntawm no. Npaj tau txog nrad. Nyob kiag nram Bangkok. Tsis tuam twb order lawv tsis muaj. Lawv tsis muaj, lawv thiaj muaj cov no. What is it? It's bitter, right? Yeah. What is it? Qab nyuj? Nqaij npuas. Plab nyuj. Nyuj. Tsis rau, lawv tsis hais, cov neeg pua los rau xwb las. Rov qab qab koj ces 3 vam xwb los mas. Koj cov kua txob qab qab koj twb rau 3 vam xwb ne. Tej laj no lawv tsis rau 3 vam, lawv ua na. Nej yuav kua txob nej muab ua tau tas nej muab qab xwb na. Muab qab tas rau muab tiền con thiau lawm. Nyab pub lawv mas xav saj no lawv tsis pom, rau tej hauv diav tsev pawv tas. Peb los txog, nej los qab peb tus, nej nqa tsis los. Nqa ces los hauv tsev ces nyob nws nraum zoov thiab nyab. Tsis tau. Kuv noj kua txob li.